Nah, perkenalkan nama saya Prasinta. Ini dengan Ibu siapa, Bu? Bu Siska, Ibu Siska. Ibu Siska tanggalnya berapa, Bu? tanggal 25 bulan 5. Sama ya, Bu, dengan gelarnya. Nah, di sini saya akan melakukan latihan batuk efektif pada Ibu. Nah, ini tuh bertujuannya untuk mengeluarkan sekret di dalam tubuh Ibu. Nah, apakah Ibu bersedia? Iya, Sus. Oke, baik Bu, saya akan menyiapkan alatnya terlebih dahulu ya, Bu. Ya. Oke, baik Bu. Saya minta Ibu berdiri ya, Bu. Betul. Nah, oke, baik Bu. Ibu bisa ikutin kata saya ya, instruksi dari saya, Bu ya. Nah, Ibu tarik nafas melalui hidung. Oke, hembuskan melalui mulut. Oke, sekali lagi ya, Bu. Tarik nafas melalui hidung. Hembuskan melalui mulut. Oke. Oke. Nah, sekarang ini yang ketiga ya, Bu. Nah, Ibu bisa pegang ini, Bu. Nah, Ibu pegang ini. Nanti ketika hitungan ketiga setelah Ibu tahan nafas, nah saya hitung 1 sampai 3. Nah, ketika hitungan ketiga, Ibu bisa hembuskan nafas dan batuk. Kemudian Ibu batuknya dalam sini ya, Bu. Nah, oke. Sekarang tarik nafas, Bu. 1, 2, 3. Hembuskan. Oke, ini, Bu. Nah, kegiatan ini bisa Ibu lakukan 2 sampai 3 kali setiap 2 jam ya, Bu. Oke, terima kasih ya, Bu. Kasih Ibu bisa baring kembali. Baik, Bu, selanjutnya saya akan mengajarkan Ibu room sebelum operasi. Nah, ini tuh bertujuannya untuk mempertahankan sendi Ibu. Nah, apakah Ibu mau, Bu? Iya, Sus. Oke, baik, Bu. Nah, Ibu, tangan Ibu taruh sini, taruh sini. Kaki Ibu yang satunya ditekuk, Bu. Sini. Oke, ini tangan Ibu di sini. Nah, Ibu bisa berbaring ke sini. Oke. Nah, Ibu bisa lakukan kegiatan ini itu 2 jam sekali, Bu. Ibu pindah-pindah tempat. Nah, selanjutnya Ibu bisa balik lagi. Nah, itu yang untuk bagian sebelah sini, yang sebelah sana. Ini yang kakinya ini ditekuk, ditaruhkan di sini. Yang ini ke sini. Nah, Ibu bisa berpindah posisi. Oke, saya Ibu. Nah, ini saya anjurkan Ibu untuk melakukan 2 jam sekali ya, Bu. Yes, Sus. Selanjutnya itu saya akan mengajarkan Ibu latihan kaki. Nah, Ibu bisa perhatikan ya, Bu. Nah, yang pertama itu Ibu bisa memutarkan jari-jari Ibu seperti membentuk lingkaran. Nah, lakukan yang sebelah sini juga, Bu. Nah, Ibu bisa tidak, Bu?
Ibu lakukan gerakan ini sendiri sebanyak 5 kali. Mulai, Bu. 1, 2, 3, 4, 5. Bisa sebanyak, Bu. 1, 2, 3, 4, 5. Oke, Ibu bisa ya, Bu, melakukannya. Iya, Sus. Nah, selanjutnya itu saya akan mengajarkan Ibu dasofleksi dan plantafleksi. Dasofleksi itu seperti ini. Dasofleksi, ini plantafleksi. Begitupun dengan yang kaki sebelahnya. Dasofleksi, plantafleksi. Nah, Ibu bisa melakukan gerakan ini secara mandiri dan lakukan sebanyak 5 kali. Nanti saya akan menghitung. 1, 2, 3, 4, 5. Oke, sebelahnya, Bu. 1, 2, 3, 4, 5. Oke, Bu, bisa ya, Bu? Nah, selanjutnya itu saya akan mengajarkan Ibu fleksi dan ekstensi lutut. Nah, Ibu bisa mengikuti gerakan yang saya ajarkan ya, Bu. Pertama itu ekstensi, fleksi. Ini ekstensi, fleksi. Nah, Ibu bisa melakukan gerakan ini sendiri ya, Bu. Iya. Sebanyak 5 kali, sama seperti yang tadi, nanti saya hitung. Oke, Bu. Mulai, Bu. 1, 2, 3, 4, 5. Oke, kaki sebelahnya, Bu. 1, 2, 3, 4, 5. Oke, Ibu bisa ya, Bu. Nah, selanjutnya itu saya akan mengajarkan Ibu gerakan mengangkat kedua kaki Ibu tegak lurus ya, Bu. Tapi secara bergantian. Pertama itu kaki Ibu. Nah, Ibu bisa angkat seperti ini, lalu Ibu turunkan. Kaki ini juga Ibu angkat, lalu Ibu turunkan. Nah, Ibu bisa melakukan kegiatan ini, gerakan ini sebanyak 5 kali ya, Bu. Oke, Ibu semua. 1, 2, 3, 4, 5. Oke, kaki sebelahnya, Bu. 1, 2, 3, 4, 5. Oke, Ibu bisa semua ya, Bu. Gerakan yang tadi saya ajarkan kepada Ibu itu bisa Ibu lakukan sendiri secara mandiri. Nah, sebaiknya itu dilakukan setiap 2 jam sekali ya, Bu. Iya. Saya sudah mengajarkan Ibu latihan batuk efektif dan ROM. Apabila ada yang Ibu perlukan atau ada yang Ibu tanyakan, Ibu bisa panggil saya di ruang perawatan. Terima kasih ya, Bu. Iya, Sus.